Selâm aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazı programması epiñizni can-yürekten selâmlaymız. Bugün yayınımıznıñ devamında sizlernen beraber ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve bizim acayip solistler. İşte bunıñ episi yavaş-yavaş yayınımıznıñ devamında. Şimdi ise keliñiz daim olğanı kibi Cemil ağağa muracaat eteyik. Cemil ağa, demek, men endi kördim, bugün ilk sefer bizlernen beraber yañı solist aytmağa mümkün, İsmail bey. Siz nasıl tanış oldıñız İsmail beynen? İsmailni men çoqtan bilem. O, Aqmescitteki muzıka oquv yurtunı bitirdi ve şimdi Kiyevde azırlana, konservatoriyağa qısmet olsa kirmek istey. Lâkin ne aytmaq kerek, elbet, İsmail tırışa qırımtatar muzıkanı ögrenmeye ve eñ qısqa yol bizge keldi, ATR telekanalınıñ çalğı taqımğa ve muracaat etti, Ögretin, bir qaç tane yır ögrenme pek ister edim, qırımtatar yırlarını. Ve biz cesürlendik ve bir yırnı seçtik. O yır merqum Yaya Şerfedinovnıñ bestekârımıznıñ cıyıntıqta bar ve onı da kerek aytmağa, çoq yazıq ki, Bu yır çoqtan icra etilmedi. Ondan da ğayrı, ne radio vastasınen, ne televizion vastasınen bu yır yazıldı. Bugün, demek, premyera olacaq. İlk sefer. Da, doğru, ilk sefer. Bir taraftan, işte, İsmail bizde premyera, ekinci taraftan, yırnıñ premyerası olacaq. Ve İsmailden özünden soramağa isteyim. İsmail, ya ne içün vokal? Siz balalıqtan yırlaydıñız? Qorantada, aileñizde? Yoq, balalıqta yırlamay edimiz. Mende qarbam yırlay edi. Mına öyle qorantada oturğanda qarbam yırlay edi rahmetli. Nu, men özüm bilmeyim neçün öyle oldı. Men mektepte eki kere yırladım. Soñ mına istedim muzıka oqumağa, oquğa, oquv yurtuna, oquv yurtuna kirmeye. Mına biz vardımız anandan anda bir kere yırladım men. Soñ anda ocapçeler ayttılar, e, yahşı ses, kerek çalışmaya, kel bize. Mına soñ öyle oldı, men çalışa edim. Yavaş, yavaştap konservatoriyağa barıp çıqtıñ. Qısmet olsa, mına çıqacamız. Oquycaz. Alla qolay ketirsin, elbette, ne qadar çoqça olsa böyle yaşlar, oqumışlı yaşlar, o qadar güzel. Ve İsmail beyden ğayrı bugün bizlernen beraber daa bir insan, endi bu insan oqumaq degil de, çalışa oquv yurtunda. Dmitriy bey Küçmi bugün bizlernen beraberlikte. Cemil ağa, ya Dmitriy bey nasıl oldı bugün? Dmitriy bey aslında bizim eski dostumız. O da Taşkentte oqudı. Taşkentte bir professor, trubacı Pulatov edi. Anda işte Dmitriy bey anda derslerini aldı. Ve ondan da ğayrı sıq-sıq mında bizim Qırım adamızda onı mülkün körmeye qırımtatar Toylarda, dügünlerde, aqşamlarda qırımtatar muzıkanı yahşı bile ve tırışa daa da yüksek seviyege irişmek. Bu da bizde premyera bugün. Elbet, bu da premyera. Demek, qıymetli dostlar, mına endi bir qaç premyeralar oldı. Lâkin bu soñu degil, yayınımıznıñ devamında Diger premyeralar da olacaq bugün, onıñ içün biz ile oluñız. Ve şimdi birinci yır Cemil ağa aytıp keçti, yırnıñ adı Bir güzel. İcra etecek İsmail Kurtumerov, qıymetli dostlar, biz endi aytıp keçtik, premyera ve keliñiz diñleyik bu premyeranı. Bu premyera edi. Yayınımıznıñ devamında, qıymetli dostlar, em icracı tarafından, em de yır tarafından, asılında, işte, maşallah, İsmailniñ böyle acayip bir sesi bar ve, menimce, kerçekten de doğru yolnı seçip aldı İsmail. Onı işte zaman kösterecek. İnşallah, biz de ümüt edemiz. Elbet, yolu açıq olsun. Ve daa bir yolğa Cemil ağanıñ böyle pek yaqın alâqası bar. Mına, şimdi endi siz körgendirsiñiz, bizlernen beraber Melek Şerfe yayınımıznıñ devamında ve işte Melek de yırlamağa tırışa. Endi bir qaç sefer yayınlarımızda iştirak etti, bugün de iştirak etecek. Cemil ağa, yır, yırnıñ acayip bir tarihı bar, Melek yırlaycaq yırnıñ. Bu yırnı endi böyle diqqatlı seyirciler eşitkendirler, elbet. Elbet, bir qaç ay evel, işte, Haytarma bediy film çıqarıldı ve teleseyirciler endi onı kördiler, elbette kördiler. Ve aynı bu filmde bu yır yañğıradı. Lâkin bu yırnıñ, elbette, uzun bir tarihı bar. Tap cenkten evel Qırımda bu yırnı bile ediler, ondan da ğayrı mekteplerde mahsus ögrete ediler bu yırnı. Şahsen men bu yırnı Sudaqtan aldım. Öyle mülkün aytma, anda bir esli-başlı Alime qartanadan sağ olsun, o yırnı maña icra etti. Men bu yırnı notağa çevirdim ve soñ bu yır filmge de kirdi. Filmde o ilk sefer yañğıradı, e? İlk sefer, elbette. Büyük auditoriyağa. Ebet, ilk sefer bu yır yırladı Qaytarma bediy filmde. E, şimdi seyirciler işte aqıllarına kelsin dep biz hatırlatayıq, Dinaranıñ qaramanı yırladı bu yırnı. Ey bülbül, e, yırnıñ adı. Ey bülbül. Ey bülbül. Ve bunen beraber daa bir meraqlı şey, Cemil ağa yaqında Türkiyege barıp keldi. Böyle seyaatlar sıq-sıq ola Cemil ağamızda ve olar, nesi güzel, soñki vaqıtları bereketli şekilde keçe. Cemil ağa, bu sefer de siz bir sıra instrumentlerni, böyle milliy qırımtatar aletlerini ketirdiñiz. Ve keliñiz bu aqta da bir qaç malümat bereyik. Mına, birincisi siziñ qoluñızda şimdi, añlağanıma köre. Elbet, elbet. Ne aytmaq mümkün? Elbet, men mahsus komandirovkağa bardım. Bir qaç yıl evel men milliy çalğı aletlerimizni Türkiyege, Türkiyeden KİPUğa ketirdim, bir 30 dane ğaliba. Ve bu sene bizim kanalımıznıñ saibi de mahsus meni yolladı Türkiyege ve ayttı, İşte, milliy çalğı aletlerini ketir. Ve bu aletler arasında öyle de, öyle bir yufaq, öyle de mümkün aytma, çalğı alet. Bu aletniñ adı setar. Setar demek üç telli. Lâkin mında körüne, baqın, burğu dört tane bar. Demek bir tel, çift tel bar. O sebepten setar. Biz bilemiz dutar, setar. Şeşter, şeştar demek. Bu İşte olar telleriniñ işte miqdarına köre, sayısına köre. Elbet, sayısına köre. Daa bir çalğı alet, bu eki ad bu çalğı aletine bar. Biri, birinci ad bu kemançe, ekinci ad kabak kemane, öyle aytalar. Meraqlı bir şey, Türkiyede bizim kemanege keman aytalar. Aha. Lâkin bu çalğı aletke Kemane. Kemane. Qabaq kemane. Bir qaç tane bağlama ketirdim. Ve kene bizde Alim dostumız çala şimdi qadimiy çalğı alette. Bu çalğı aletniñ adı santur. Men büyük santurnı da ketirdim. İnşallah, kelecek teleyayınımızda Körerik. bu Bir taraftan bu çalğı aletlerimizni körem, körecemiz, ekinci taraftan eşitecemiz. Bu pek güzel ve şimdi endi olardan birinci olaraq yayınımızda setar yañğıracaq, e? Setar yañğıracaq. Aslında evel-ezelden Qırımda bar edi ince saz taqımı. Biz de şimdi tırışacamız o tarzda, o stilde, o türde bir şey çalmağa. Demek, qıymetli dostlar, endi kemançe menim qolumda, men onı tutıp turam. Ve şimdi ise Melek Karikovnıñ icrasında. Ey, bülbülüm yırı yañğıracaq. Keliñiz, diñleyik, kerçekten de acayip, dülber bir yır. Ey, bülbül, güzel quş, şimdi sen neredesiñ? Ey, bülbül, güzel quş, şimdi sen neredesiñ? Nerede seniñ o tatlı gür sesiñ? Nerede seniñ o tatlı gür sesiñ? Ne güzel öterdiñ, öterdiñ de soñra susardıñ. Ne güzel öterdiñ, öterdiñ de soñra susardıñ. Ah, ne oldı o seniñ tatlı gür sesiñ? Ah, ne oldı o seniñ tatlı gür sesiñ? Soldumı yoqsa artıq nefesiñ? Soldumı yoqsa artıq nefesiñ? Ne güzel öterdiñ, öterdiñ de soñra susardıñ. Ne güzel öterdiñ, öterdiñ de soñra susardıñ. Ey, bülbül, güzel quş, şimdi sen neredesiñ? Ey, bülbül, güzel quş, şimdi sen neredesiñ? Yayınımız devam ete, qıymetli dostlar, ve mına böyle ince şekilde yañğıradı bizde acayip bülbül aqqında yır, ince saz taqımı. Oña oqşağan bir şey oldı. Elbet, biz tırıştıq öyle tarznı köstermeye milletimizge. Ve endi siz körgendirsiñiz, bizim taqımızğa belli, sevimli yırcımız Afize hanım Kasara qoşuldı. Afize hanım, siz şimdi raatlanadırsiz, elbet. Yoq, raatlanmayıq, repetitsiyalarımız devam ete, işte, kelecek programmalara başqa bir yerler seçemiz, ebet, raatlanmayıq, çalışamız. Men öyle soradım, çünki yaz, şimdi çoqsa insanlar raatlanalar. Sizde raatlıq yoq, aytma mümkün, iş. İşte, kimerde raatlıq künleri olğanda raatlanamız, ebet, amma. İş birinci yerde. Devam ete. Ve bugün siziñ icrañızda acayip bir yır yañğıraycaq. O yırnı bizim seyircilerimiz pek seveler, vatandaşlarımız asılında. Dereler şuma-şuma. Siz özüñiz sevesiz bu yırnı? E, men aslı bu yırı daa balalıqtan yırlay edim, ögrene edim. Yaya Şerfedinovnıñ Cıyıntıqta bar ebet o. İşte, muzıka mektebine qatnaydım. İşte, anam o zamanları böyle teklif etken edi. Dereler şuma-şuma, pek güzel yır, onı ögren, ögren de baq yırlap. İşte, yaşlıqta, balalıqta onı yırlağan edim. Şimdi böyle halq arasına olğanda Bir toylarda, cıyınlarda olğanda yanıma keleler bizim işte halqımızdan adamlarımız, böyle, böyle sualnen, bu türküyü neçün yırlamaysız diye çoq sefer maña böyle aytqan ediler. Ne içün yırlamaysız? Demek, bu yırnı halqımız seve. Çünki çoq meraqlı sözleri var. Em de halqın arasına çoq populâr bir degen bu yır, Dereler şuma-şuma. Onıñ içün böyle seçtik, onı da halqımız işitsin daa bir sefer de hatırlasın. Biz onı kerçekten de yırlamağan edik. Öyle oldı ki, biz bu yırnı yırlamadıq, icra etmedik. Lâkin daa bir qaç söz qoşmaq ister edim. Bugün biz farqlı tarzda bu yırnı icra etecemiz. Çünki bu yırın kiriş aranağmesi bar edi. Çoq yazıq ki, milletimiz bu aranağmeni unuttı. Lâkin kene de ne aytmaq mümkün, rametli bestekârımıznıñ İlyas ağa Bahşişniñ cıyıntığında tamam bu kiriş muzıkası bar. Bar. Elbet. Bugün de o olacaq, Cemil ağa? Elbet. Bugün biz tolusınen bu yırnı icra etmek ister edik. Endi pek meraqlı, endi diñlemege isteylerdir. Men özüm endi diñlemege isteyim. Ve keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, endi acayip Afize hanımnıñ icrasında yañğıraycaq Dereler şuma-şuma. Dereler şuma-şuma, Neler keldi başıma, Dereler şuma-şuma, Neler de keldi başıma, Daa neler kelecektir Şu belâlı başıma. Daa neler kelecektir şu sevdalı başıma. Dereler aqmaq ile, ne olur baqmaq ile. Dereler aqmaq ile, ne olur baqmaq ile. Çirkinler dülber olmazlar, Çoq altın taqmaq ile. Çirkinler dülber olmazlar, Çoq altın taqmaq ile. Dere, aqayur dere, aqayur nafle yere. Dere, aqayur dere, aqayur nafle yere. Alda ket meni dere, yarem oldığı yere. Alda ket meni dere, yarem oldığı yere. Dereler taşsız olmaz, Qızlar yaşmaqsız olmaz. Dereler taşsız olmaz, Qızlar yaşmaqsız olmaz. Sevdalıq çekkenlerge. Dereler şuma-şuma edi, qıymetli dostlar. Men bu sefer çetten diñledim ve kerçekten de başqa teessüratlar çetten diñlegende daa da güzel körüne. Ne içündir, ümüt etem, bizim seyircilerimizge de er şey daima böyle, daa güzelce körünedir ve nevbetteki yır aynı böyle teessüratlar doğurar, qısmet olsa. Cemil ağamıznıñ elinde ise daa bir alet, bu da yaqında Türkiyeden keldi, Cemil ağa, ve onıñ üstünde atta yazılar da bar. E, elbet, bu yañı çalğı alet. Türkiyede pek çoq ustahaneler bar ve olarnıñ arasında Fırtına müzik evi bar. Anda menim pek yaqın dostlarım çalışa ve fırsattan faydalanıp bir selâm yollamaq ister edim. Bu ustalarğa pek güzel çalğı aletlerini yapalar. Olarnıñ arasında men de özümi bahtlı adam sayam dep, mahsus maña da yaptılar öyle bir çalğı alet, bu qısa sap bağlama ve atta yazdılar, Qırımlı Cemil. Demek, aslında o yeni taqalüs mende peyda olacaq. Artıq Türkiyede maaytlar endi Seni öyle adlandıracamız. Qırımlı Cemil. Qırımlı Cemil, evet. Pek güzel. Pek güzel, elbette, başı bar. Ve endi ketirgen er bir aletiñiz üstünde yazılı olsun. İnşallah. Kim qaydan ve kim içün bu alet. Biz ise yayınımıznıñ devamında bizde daa bir acayip yır olacaq ve Cemil ağanıñ qolunda bağlama ve Riyana Kadırova bizge qoşuldı. Aynı öyle bağlama, e? Riyananıñ qolundadır. Şimdi men uzun sap bağlamada çalacam, yanımızda. Bekledi, nevbetni bekledi. Niayet, elbet, şimdi bu bağlamanı alacam. Riyana ise qısqa sap bağlama. Riyana ise qısa sap bağlamada çalacaq. Ve şimdi Türkiyede pek populâr bir yır yañğıracaq, Mevlâm bir çoq dert vermiş. Türkiyede bu yırnı er adam bile. Pek populâr bir yır. Bu endi Cemil ağa selâm ayttı ustahanege, endi bu, nasıl aytam, söz selâmına böyle muzıkal, işte, selâm da qoşular, ümüt etem, ve Riyana Kadırovanıñ icrasında yañğıraycaq bu acayip türk yırı. Keliñiz, beraberlikte diñleyik. Mevlâm bir çoq dert vermiş, Beraber derman vermiş. Mevlâm bir çoq dert vermiş, Beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilâc bermemiş? Zalim ağlatma beni, derde bağlatma beni, Gülüp sızlatma beni. Diley, diley, diley yar, Diley, diley, diley yar, Diley, diley yar. Fani şu dünya fani, Alır da vermez yari. Fani şu dünya fani, Alır da vermez yari. Bu tükenmez derdime, Tabipler de bilmedi. Zalim aldatma beni, Derde bağlatma beni, Gülüp sızlatma beni. Diley, diley, diley yar, Diley, diley, diley yar, Diley. Türkiyede ğayet populâr olğan yırnı biz şimdi diñledik Riana Kadırovanıñ icrasında. Ve, sayğılı dostlar, yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna yaqınlaştıq. Endi bizde öyle adet olıp qaldı, çoqusı yayınlarımıznıñ soñunda bizde instrumental nağmeler yañğıray. Bugün de öyle olacaq. Ağrava qaytarma, e, Cemil ağa? Elbette, bugünki kün de istisna olmadı. Biz mahsus repertuarımızğa aldıq eski ağrava ve qaytarmanı. Bu Ağravanı notalarını Yusuf ağa yazdı, sağ olsun. Dervişler, ağrava ve qaytarma. Bu ağrava aqqında ne mümkün aytmağa, çoq yazıq ki, o, ekseriy alda cıyıntıqlarğa kirmedi, lâkin Fevzi ağanıñ antologiyasında bar. Yusuf ağa onı qaydan bile edi? Yusuf ağa, demek, ögrendi? Ögrendi, Yaşlıqtan. Qırım çalğı taqımı, işte, bu aqrabağa, öyle mümkün aytmağa, yañı qanat berdi. Olar birinci kere olar icra ettiler. Ve bugün bizim yayınımızda, yañğıracaq yayınımıznıñ soñunda ve daa neni aytmağa isteyim, bu müim bir şey, menimce, kelecek yayınımıznı biz Cemil ağamıznen beraberlikte tolusınen Sizden kelgen mektüplerge, istek-teklifleriñizge bağışlamağa niyetlendik. Bunı evelden aytmağa isteymiz. Daa bir afta bar, onıñ içün yazıñız, belki daa kelgen mektüpler olur. Bir çoq sımarışlar bar bizde ve bu sefer bizler o mektüplerni oqup, yavaş-yavaş cevaplar berip, siziñ sımarışlarıñıznı eda etmege tırışacaqmız. Bu, bir aftadan soñra. Bugün ise sizlernen sağlıqlaşamız ve yayınımıznıñ soñunda Dervişler ağır ava qaytarması daima ATR ile oluñız.